Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, manjuntak hupasahat hami ma amang partingkian on tu hamu. Boru nami, liat hamu jo, boru, bah. Aduh, jo, hula. Jala patulungkai do di las ni roha on, las roha nami, iuang nami do boras pir. Asa dohonon nami pandohan na tutu i, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tongtong di muna keluarga besar Aritonang, lujuluju ma tong jangka pangomoan. Emma tutu. Asa sititi ma siompa golanggolang ma anggo panglangguran. Tung songon i pe na boi boras pir tondi na hupasahat hami tu hamu keluarga besar Aritonang. Sai Debata ma tong na manambai basubasuna. Emma tutu. Jandorang so hupasahat hata on na ulak hami pasahat tu. Songon pe parroha nami, marboa baenon ma, las ma rohamuna. Jadi songon siula nami, boan hami do boras pir tondi, songon nidok natuatua. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu, lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Jadi tu hamu angka ibotongku, adong do dohononmuna saotik? Sada hata ma hita. Sada hata ma hita. Aguti ma sian hami. Tulang Ambarita. Sahat tulang Rajagukguk. Sahat tu bontean. Sahat leleng ma hita mangolu jala tongtong sai diramoti Tuhan. Emma. Nangkiningan na ro hami mamboan boras pir. Anggiat ma tong songon na nidok ni situatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma angka pangomoan. Emma tutu. Barita ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe barita ma, tangkas do hami masipaboaboan. Emma tutu. Jadi on pe hata on masahat ma tu bona ni ari simaremare. Jadi mauliate ma di hamu suhut marga Sunggu. Songon hami ro do bona ni arimuna simaremare. Amangboru, gabe, gabe. Hami pogu ni alamanmuna on. Boan hami do songon paradaton nami amangboru, i ma songon boras pir. Sada on ma antong songon hatana, pir ma pongki bahulbahul. Raja nami, di haroromuna renta hamuna di gokhon dohot joujou nami. Jala dipasahat hamu nangkin boras sipir ni tondi, tanda ni las ni rohamu di ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat ma tutu sahat songon nidokmuna i raja nami. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami saluhutna pamoruonmuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu amangboru. Raja nami. hami pe naeng ro ma marsomba tu hamuna. Tanda ni las ni rohanami naung mangalap boru beremuna, dison parumaen nami na gabe borumu. Dohot on pe rajanami, ndang sundat pulung inna nang so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum sombahannami tu hamu hulahulanami, nang pe sipatupaonnami na so sadia. Sandok rajanami, molo hona. Sititik somba golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe sombanami na hupasahat hami rajanami, sai godang ma antong di hita saluhutna pinasuna. Emma tutu, amangboru. On pe nuaeng rajanami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma amangboru, di las ni rohamuna i gabe antong di hamu, singkat ni na mangalean. Alai amangboru ate, molo tung pe pengantin lama, pengantin baru tu jolo lobi ate, na mauli ma hamu ate angka keluarga di lama ate. Jadi songon i ma di hita angka na sahorong ni hulahula dohot tulang. Marpangidoan amangborunta, ingkon olo Sai Tuhanta ma antong di angka na manggohi pasupasu, inang. Ia dohot so taujungi, tortor tau na mangula teu, ia so sangap on. Nangkin pitu hita na muat na masuk, di horong hulahula. Santabi raja nami, jolo hualusi hami ma jo hatamuna i saotik raja nami. Raja nami, di hamu saluhutna hulahula nami. Nunga hujalo. Las ma hami bona ni hasuhuton pamoruonmuna manjalo. Tu gabena ma antong di hita saluhutna na mangalean. Songon i ma hata nami, raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi di hita nangkin denggan-denggan tutur margana, angka na sorong ni tulang. Naeng marjoget ni nasida, rampak do lehongku nang ibotongku, dohot borungku nang ibeberengku. Baen ma jo inna laguna, Perahu Cinta. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta tak akan goyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Dengarkan ceritaku, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau, cuma abang yang punya burung. Apa namanya? Ro pe taujungi mate. Di hita orang di hulahula. Di hamu parmusik nami. Pinahu ma inna muan. Pinahu ma tu paruhatan. Padamu ma. Sitiotio las paroma tu hasahatan. Terima. hami. Mauliate ma. Parbue pir ma on tu paidua ni suhut. Paidua ni suhut hami do, raja nami. Olo, olo, olo. Jalo, jalo, baen ma antar ni. Pir di boru nami, boru Manalu. Ulang sahat. Parbue pir di boru nami, boru Purba. Parbue pir di boru nami, boru Debata Raja. Parbue pir di boru nami, boru Tarigan. Parbue pir di boru nami, boru Siborok. Ima di Tuhanta, di parpunguanta di ombas on. Songon i ma di hamuna amangboru nami, keluarga besar Aritonang, amangboru, nunga sahat hami tu tonga ni bagasmuna, nunga pasahat hami parbue pir, boras siribur-ribur. Asa so dapot ma tong di hamuna amangboru songon hata ni natuatua na mandokkon. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna ditumpak Amanta na martua Debata tu joloan on, lujuluju ma nang pansamotan. Boti ma hami amangboru. Gabe ma raja nami. Tuhan i do mantubu na nidapotmuna dison. Tarliat hamu ma jo miki tu dongan tubumuna dison i, amang. Gabe amangboru. I do. Hombar tu pangidoan ni amangborunta, raja ni dongan tubu nami na hudapot hami dison. Raja ni dongan tubu, hamu do na tongtong marsiaminaminan di 2 taon dohot amangboru on, amang pamoruonta dison, on pe di hamuna raja ni dongan tubu nami na hudapot hami dison, hupasahat hami ma pangkataion on tu hamu. Raja nami. Ala haroro nami, sauduran do hami. Jala sada do hami, na sa-Medan dohot na sahuta on. Songon dia na dihatai di Medan antar sada, i ma na taulahon. Antar songon i ma sian hami, ada dongan tubu ni, dongan tubu nami na ro sian Medan. Boti ma. Unang adong do hata panaritaon tu hami raja nami. Molo nunga dos rohamuna, hami pe uli do roha nami disi. Songon i ma pandohan nami raja nami. Mauliate di amangboru nami. Di hita. Marsiajar ro marende nasida asa bege hamu jo lagu baruna i. Songon hamu parumaen. Holan marende salagu bege hamu raja nami, ndang las rohamu. Apalagi parsiajari. Dibantu parmusik pe non, aha lagumu parumaen. Mauliate, ale malo pangidoan nami. rohana. Anggiat ma tu angka ari na mangihut dipangke parumaenon tu na denggan i angka sumbangan naung pinasahatmuna i. Sidohononnami rajanami songon nidok ni natuatua i ma. Bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tarlumobi ma parumaennami on. Tu gabena ma hamu na mangalean. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Asing sihaporna te. Songon i ma amangboru. Hasahatan ni parbue pir naung pasahat hami tu hamuna. Asa sahat-sahat ni solu ma na sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Songon i di hamu parmusik nami. Baen damang ma hasahatan nai. Las baru tu sitio-tio. Selamat tinggal di hamuna dainang. Selamat jalan ma di hami amang. Horas, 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 horas sude. Las ni rohanami laho pasahathon adat na gok i rajanami. Parjolo hupatupa hami do dison tudu-tudu ni sipanganon naeng panganontanon. Tung songon on pe rajanami na boi tarpatupa hami songon tudu-tudu ni sipanganon. Songon nidok ni natuatua i ma hatahononnami. Sititik sompa ma golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe tudu-tudu sipanganon on rajanami na hupasahat hami on. Sai godang ma antong di hita saluhutna pinasuna. Sahat solu sahat ma tu bonteanna. Nunga hupasahat hami tudu-tudu ni sipanganon on tu hamu rajanami. Sahat ma hita hu joloan ni ari on. Horas ma hita jala gabean. Ima tutu. Salam kesehatan ma. Tarjalo hatop-hatop. Simandokkon. Simandokkon. Nga, nga sahat simandokkon. Jadi molo tung so ris pe hamu na marhahamaranggi, asa sahat annon tu huta dohot na hita na marhahamaranggi ate. Ni on ma di hita pomparan ni ompunta Tuan Mangihuri. Adong dope ama. Panoropina i. Hami hulahula muna pasahathon bekke na ganjang, bekke na maokmaok na lapangan muna di tingki on. Ima di na manjalo pasupasu parbagason boru nami dohot hela nami di tingki on. Tung songon on pe nuaeng tupa ni dengke na boi pasahaton nami panganon muna di ombas on. Asa dohonon nai ma songon hata ni situatua na mandok. Asa sititi ma inna sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe nuaeng dengke na boi pasahat hami tu palaho panganon muna di tingki on. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami. Ima tutu. Boha di hamu hulahula nami Manjuntak? Barisan. Tongkin nai. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami tulangmuna. Ala las rohamuna, las rohanami, mamboan indahan na hot di pinggan dohot dengke simudurudur. Anggiat ma antong manguduruhon parsaulian, manguduruhon angka silas ni roha ma tu joloan ni ari on. Di hamu na mamungka keluarga besar, di hamu berengku dohot borungku, asa dohonon nai padoman ni natuatua i, asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong do hamu riris, boru pe tung torop. Songon i ma antong sintuhu ni dengke, asa tiktik ma na tinopa, horum ma ballangguna. Tung songon on pe na boi tarbaen ni tulangmuna dengke simudurudur i, sai Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Salam kopi ma. Ima tutu. Salam sehat. Ma sahat bisa hami amang. Mangido hami gomos tu rohaM, ale Tuhan. Baen ma rumah tangga na denggan Tuhan, rumah tangga sioloi hataM tu ari na ro. Na marhite Tuhan ulaon nami di tingki on dipasahat goarMi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amin. Jadi, tabentuk ma barisan, sian depan dohot sian on. Tanjak terus, cepat. Amin, ayo, kau lagi. Kau saya, amin. Ma dohonon nami songon nidok ni natuatua i, sititik sompa golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe panganon na hupatupa hami. Sahali mardalan ma pinggan panganan dohot jambar ate. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami saluhutna. Amen. Pinasahat ma tu hasuhuton. Silih berganti, benih-benih mencekam memasuki. Aku mengharap selalu doa suci darimu, duhai kasih dalam hatiku. Jika kau masih mengharapkanku. Hidup penuh dengan duka. Aku mengharap satu surat suci darimu. Duhai kasih, tambah hatiku. Bukan lagi saat menjelang berpisah, kau menangis di pangkuanku. Begitu tulus akan cinta kasihku, semakin rindu aku mau ketemu. Bukan lagi saat menjelang berpisah, kau menangis di pangkuanku. Begitu tulus akan cinta kasihku, semakin rindu aku mengenangmu. Dohot inang dison, dohot keluarga sude. Dison jongjong do hami sian parhalado na dohot marlas ni roha. I ma naung dilehon Tuhanta sada pasupasu pardongansaripeon di ianakkonta dison, anak dohot boru ni huria i. Alani sisosohonon nami sian parhalado, asa tongtong ma keluarga na imbaru on gabe keluarga siihuthon Tuhan i. Pariban, boru Juntak simatuangku, deba boru Juntak. Jadi, tu ho do hata on, ai ho do parsijulajula. Nga tasepakati on da. Jadi, di pengantin. Hami parjulajula mandokkon, semogalah bahagia rumah tangga kalian. Marsiaminaminan ma hamu ate. Posoposo pe hamu ni, alai unang ala poso hamu, gabe ibaen hamu ganggu roha ni orang tua. Molo dung sohot inna, so ma sangkap poso on, horas ma di hatuaon. Asa las roha ni simatuam dohot inanta sambeda dainang da. Burju-burju ma hamu marrumah tangga. Jadi di ho ka, ito, jumlahta na marsijula-jula i 32 halak. Jadi 31 ma di ho. Tu nomor 2 nama ho dohot. Jadi adong do dison suratna hubaen. Ro do sude si 30 halak i. Jadi jumlah ni hepeng on pariban 6 juta. Jadi on ma dalan nami manumpahi hamu, nian nangkin pribadi nga martumpak ate. Jadi tumpak jula-jula nama on tu halak, tu hamu asa adong patunmu di na martantu angka ulaon on. Jadi sijula-jula boras pinasahat ma tu dongan nangkin. Jadi anggo sian hami sijula situasi mangula, jadi parjolo na dipasahat tu eda. Jadi siondolhon nami tu eda. Molo tung adong manarik di kampung baru, pataridaon ma dirim sahali. Ai molo ito ro tu pesta, ndang mungkin ito dohot hubungan ni sijula-jula on. Ina do da, eda da, ida ma hami on ninna ro on, porlu sijula-jula anggo holan on do nuaeng, anggo ipasahat pe dua langsung. Jadi sian hami tu pengantin, holan saotik nama dohonon nami. Holan sian buku si Job i do. Molo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. Alana molo poso ni daging nian, ndang terancam molo na marrumah tangga on, ndang ala ni umur. Diboto hamu tahe bahasa Batak. Dan bukan karena umur untuk membentuk rumah tangga. Jadi bahasa Tuhan kita itu Allah. Jadi unang orang kan kita mana bahasa ini masih cuma mau cerita nuaeng na hadir, mauliate ma tu Tuhan. Sai denggan ma ulaonta. Jadi di hamu anak dohot parumaen inang, asa tusi hamu hata Batak dainang i. Hudok panguhatan pangalapan ni tapian, asa jumpang na nijalahan dapot na niuluan. Jugul hamu martangiang, asa tongtong hamu diramoti Tuhan. He, martutu. Jadi na tonjang dohonon nami, hamu na baru mambuka rumah tangga, bina rumah tangga. Anggaran i na tupa-tupa do, jala tu hita do muse. Jadi so tertera do jumlahna 19 halak. Molo tung adong pe na so ro, ba, dua ma hata i te ba. Jadi songon ni situtu do nami, sitik ma sigompa, godang las ni roha. Songon i pe anggaran na tapatupa i, sai godang ma antong pinasuna. Songon i ma. Partusi. Keyboard dohot parsijulejule hepeng. Songon i ma nang sian punguanta, punguan Aritonang na di Baturapan on. Di haradeon ni rohamuna, nunga las rohanami manjangkon di haroromuna. Anggiat ma tutu marhite di tumpak naung pinasahatmuna i, gabe mangkorhon na uli na denggan i apala di bona ni Di Jerusalem baru, di rumah Bapa Maha Mulia. Aku rindu ke sana bersama Yesus Tuhan. Aku rindu ke sana bersamanya. Satu kota tentara di Jerusalem baru, di rumah Bapa Maha Mulia. dari Universitas Negeri Medan, kami dari Himpunan Mahasiswa Jurusan Pendidikan Teknik Elektro. Sebelumnya, terima salam dari saya. Elektro! Oke, baik, terima kasih. Jadi, Bang, kami datang ke sini ingin merayakan hari berbahagia Abang. Semogalah dari pernikahan Abang ini, Abang bisa menjadi orang yang lebih baik lagi, lebih dewasa lagi, dan menjadi keluarga yang terberkati di tengah-tengah rumah Bapa Tuhan Yang Maha Kuasa. Yang selanjutnya mungkin akan ada yang disampaikan oleh teman-teman, adik-adik maupun abang-abang kita sekalian. Jadi, terlebih dahulu dari adik kita 2019, dari 2020 ada yang mau sampaikan? Ya, karena kebetulan ada kita dapatan juga kan. Nah, hami dison tikang sian keluarga besar Elektro. Hami ro tuson untuk merayakan hari bahagia abangan nami. Jadi, au mewakili sian Stambuk 19 mengucapkan selamat ma ate, Bang. Semoga ma keluarga ni halak abang annon tu joloanna gabe keluarga panutan di angka na asing. Songon saotik umpasa ni halak Batak, bintang na sumiris, ombun na sumorop. Sai tubu ma annon pinompar ni halak abang, anak na sumiris, boru pe tung torop. Cukup dua. Pinantikhon ma hujur di jolo ni, di topi ni topean. Sai manang tu dia pe annon keluarga ni halak abang mangalangka, sai dapot ma pinasumasuna. Mauliate ma di anggi nami sian 2019. Selanjutna, ro ma sian 2018, Cando. Bang, mungkin parjolo minta maaf hami, Bang, alana do hami angka gelleng ni abang di Elektro an. Selamat berbahagia ma, Bapak. Jadi, intina, Bang, gabe keluarga bahagia ma, Bang. Ale, tetap ma. Ingkon wisuda do kan, Bang? Tong do sekolah, Bang. Alana tong do, tetap do butuh bimbingan kan, angka adik-adik ni, Bang. Mungkin orangnya, Bang. Tetap ma semangat, Bang. Kepada Adinda Ati. Ya, saya mewakili dari Stambuk 2017 mengucapkan selamat menempuh baru buat Abangda serta kakak kami. Semoga keluarga yang didirikan keluarga yang berbahagia, baik itu di tengah-tengah rumah tangga maupun di negara kita ini. Nah, itu aja lah yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Tu Amanta na martua Debata, di bagas sadari on, dilehon dope hita hahipason, boi hita ro tu bagas on, di mana menghadiri acara ulaon pernikahan ni donganta Tommy Brando Ompung Sunggu. Jadi, dison pe amang inang saluhutna, dison hami ro sian pendidikan, keluarga pendidikan teknik elektro Unimed. Jadi, mungkin beberapa harapan ma tu dongan nami. Songon nidok ni halak Batak, marsianjou ma hamu di angka na hurang. Jadi, saotik ma jo pasahat. Jongjong ma ruma ijuk di jolo ni ruma gorga, sai tubu ma anak na bisuk dohot boru dapot marroha. Hahipason dohot hasehaton. Boi dope hita jongjong di bagasan on, di na mangadopi di parbagason ni abangda nami, Bang Tommy Brando Ompung Sunggu. Sian au sandiri, sian mesin, Bang. Au mamboan mesin dison. Selamat menempuh hidup baru ma tu abang. Sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon, gabe keluarga na denggan, tu joloan ni ari on. Jala gabe sitiruon di hami angka. Boti ma i, raja, raja, mauliate. Tong. Harapan-harapan yang kami harapkan samamu dengan jalan baru yang kau tempuh ini, kau pasti sudah tahu lah banyaknya kan gitu. Dan cukuplah ini kau undang kami ke pernikahanmu kan gitu. Sehidup semati lah, Tong. Sampai kapan pun. Jadilah kepala rumah tangga yang keren, Tong. Untuk menjadi keren kau udah tahu kan itu. Ada beberapa pesan ucapan selamat dari abang-abang kita alumni. Mungkin nggak bisa hadir karena keluarga besar kita banyak juga yang nggak bisa hadir. Teriring doa lah ucapan selamatnya kepadamu, Tong. Semoga langgeng sampai sehidup semati. Mungkin itu aja, terima kasih. Jangan lupa. Nor tarhitan non. Oke, mauliate ma di abang nami. Jadi, parmusik nami. Alani nga marpungu hami dison, baen hamu ma jolo musik nami. Mona, Pariban dari Jakarta. Apala tongon di bagasan botari on i ma naung manjalo pasupasu parbagason ni anakhonmuna sian bagas ni joro ni Tuhanta i. Dison i ma hami donganmu na mancari ngolungolu di pasar pagi. Nah, untuk memperjuangkan anak, untuk memperjuangkan anak sekolah. Jadi dison ro do hami, Omak Dedi, manang na piga pe hami na ro di bagasan tingki on, las ma roham menerima hami, songon i ma perjuanganta di pajak, songon Manalu goma ina, parong. Goma buat. Gemak. Ambil, ambil. Iya, udah. Jangan lah. Udah, pakai sini. Udah ya, udah. Buat kamu, Mbak Bori, buat kamu, Mbak Tijab. Jadi kamu ini ngaso, kamu anakku.